à leur état spirituel. Und er ermahnt auch einfach die Gemeinschaft, achtsam zu sein, wie ihr geistlicher Zustand ist. Bien-aimés, cela veut dire quoi? Was heißt das denn, Geliebte? La marche dans la foi, nous sommes dans une course. Also unser Wandern im Glauben ist gleich wie einfach ein Rennen auf einer Rennbahn. Et dans la course, il y a des principes à respecter. Und auf einem Rennen gibt es einfach Prinzipien, die man verfolgen soll. Et dans la course, pour bien courir, il faut rester dans ton trajectoire. Und beim Rennen, um gut zu rennen, musst du einfach auf deiner Rennbahn bleiben. Mais ici, lui, il dit, Aber hier sagt er, ils doivent se faire de pistes droites die sollen gerade Rennstrecke folgen. et de savoir aussi faire souvent le bilan de son état spirituel. Und manchmal soll man einfach auch einen Zustand feststellen von seinem geistlichen, also man soll eine Feststellung von seinem geistlichen Zustand machen. C'est ça qui doit être notre vie quotidienne comme étant des enfants de Dieu. Das soll unser alltägliches Leben sein als Kinder Gottes. En maintes fois ou à chaque jour, tu dois continuer ou commencer à faire le bilan de ta vie spirituelle ou de ta communion avec le Seigneur. Also jedes Mal sollst du weiter oder sogar anfangen, einfach eine Feststellung zu machen, wie dein geistlicher Zustand ist, dein geistliches Leben. Bien-aimé, la marche dans le Seigneur se fonde dans la sanctification. Geliebte, ein Wandel im Herrn ist einfach auf das Fundament der Heiligung. Tout celui qui s'appelle enfant de Dieu doit vivre dans la sanctification ou la sainteté. Jeder, der sich Kind Gottes nennt, muss in der Heiligung oder Heiligkeit leben. La Bible dit dans 1 Pierre, le chapitre 1er, le verset 16, Die Bibel sagt in 1. Petrus Kapitel 1, Vers 16, vous serez saints car je suis saint. ihr sollt heilig sein, denn ich bin heilig. La sainteté, c'est une exigence pour tous ceux qui croient au Seigneur. Die Heiligkeit ist einfach eine Voraussetzung für all diejenigen, die im Herrn glauben. Car le Dieu que nous servons est saint. Denn dem Herrn, den wir dienen, ist heilig. Alors nous qui le suivons, nous devons lui refléter. Und wir, die ihm nachfolgen, wir sollen sein Abbild sein. C'est quoi être saint? Was heißt denn heilig zu sein? Être saint signifie être séparé du péché. Heilig sein heißt einfach von der Sünde getrennt sein. Être saint signifie être séparé du péché, mis à part pour Dieu. Heilig sein heißt einfach von der Sünde getrennt sein, für Gott ausgesondert zu sein. Celui qui est saint, il se sépare du péché. Derjenige, der heilig ist, trennt sich von der Sünde. Il se sépare du mal. Er trennt sich von Bösen. Il est mis à part pour Dieu. Er wird für Gott ausgesondert. Si on veut donner encore un autre terme, Wenn man ein anderes Wort dafür gebrauchen möchte, c'est être tout près de Dieu. C'est ça, au fait, être saint. dann heißt es einfach, Gott ganz nah zu sein. Das ist heilig zu sein. Être semblable à lui. Gott ähnlich zu sein. Nous devons lui ressembler. Wir sollen ihm nachahmen. Lorsque Dieu créait l'homme au départ, Als Gott den Mensch am Anfang schuf, il a dit créer l'homme à notre image et à notre ressemblance. sagte er, wir sollen den Mensch nach unserem Abbild und nach unserer Ähnlichkeit erschaffen. Lorsque Dieu créait l'homme, il ne créait pas l'homme pécheur, mais il créait l'homme saint. Als Gott den Menschen schuf, hat er ihn als Sünder erschaffen, sondern als heilig geschaffen, Parce qu'il ressemblait à Dieu. weil er Gott ähnlich war. Alléluia. Amen. Donc voilà pourquoi Daher il est exigeant ist es notwendig, que nous soyons saints. dass wir auch heilig werden. C'est ça, en fait, je pouvais dire, le principe de la marche avec le Seigneur. Das ist, was ich im Kurzen zusammenfassen als Prinzip im Wandel mit dem Herrn. La sainteté consiste à chercher Dieu dans sa présence et d'aimer Dieu de tout son cœur et son âme. Die Heiligkeit heißt einfach, Gott mit ganzem Herzen zu suchen und ihm zu lieben mit der ganzen Seele. La sainteté consiste à la justice de Dieu. Die Heiligkeit ist einfach die Gerechtigkeit Gottes. Quelqu'un ne peut pas dire qu'il aime Dieu
Jemand kann nicht sagen, ich liebe Gott, mais son cœur est éloigné de Dieu. aber sein Herz ist Gott ganz fern. Ce que nous remarquons en fait, Was wir feststellen ist, la vie chrétienne est devenue juste un slogan de titre, de nom simplement. dass das christliche Leben leider einfach ein Lebensmotto wurde. Dass es einfach, ja, ein Motto ist, das die Menschen ausrufen. C'est devenu juste une communauté de gens qui se rassemblent pour prier, pour célébrer Dieu, mais ils sont loin, leur cœur est éloigné de Dieu. Es ist einfach eine Gemeinschaft von Menschen geworden, die zusammenkommen, um sozusagen Gott zu suchen, aber die Herzen sind von Gott ganz fern. La sainteté est la qualité première que doit avoir un disciple de Christ. Die Heiligkeit ist einfach die erste Qualität, einfach das erste Prinzip, das ein Kind Gottes haben soll. Première qualité que doit avoir un disciple de Christ. Einfach die erste nennenswerte Fähigkeit, dass man bei einem Jünger Gottes sehen soll. Ce n'est pas le parler en langue, Das ist nicht Zungerede, ce n'est pas les visions, es sind nicht die Visionen, ce n'est pas les révélations. auch nicht die Offenbarungen. Les marabouts aussi ont des visions. Auch Marabute haben auch Visionen. Les sorciers aussi ont des songes. Auch Hexe haben auch Träume. Mais il manque la sainteté. Aber denen fehlt die Heiligkeit. Donc la première qualité qu'un enfant de Dieu devait avoir, ce n'est pas la prophétie, ce n'est pas la prédication, mais c'est la sanctification. Das heißt, die allererste Fähigkeit, die ein Kind Gottes haben sollte, ist nicht die Prophetie, die Visionen, sondern die Heiligung. Il y a des gens qui partent voir les sorciers ou les marabouts pour leur donner le miracle, pour qu'ils commencent à faire le miracle. Ça existe. Es gibt Leute, die zu Marabut oder Hexer gehen, damit sie ihnen die Fähigkeit geben, einfach Wunder zu tun. Sowas gibt es. Je suis allé quelque part où le pygmée voulait me donner quelque chose. Il me dit qu'avec ça, je peux faire de grandes choses. Juste une corde. Ich war in einem Ort, wo die Pygmäen, also diese Pygmäen von dem Stand, die wollten mir etwas geben. Es war nur ein Faden, aber sie sagten, mit dem kannst du viel Wunder tun. Mais je leur ai dit, ce n'est pas besoin de ça. Aber ich sagte denen, sowas brauche ich gar nicht. Mais jamais un marabout peut donner quelqu'un la vie de la sainteté ou de la sanctification. Aber niemals kann ein Mahabut wirklich jemandem ein Leben der Heiligung oder der Heiligkeit geben. Parce que la sanctification, c'est la marque du ciel. Denn Heiligung ist wirklich das Zeichen des Himmels. C'est l'identité de ceux qui vont hériter le royaume de ciel. Das ist die Identität von denjenigen, die vom Himmelreich erben C'est werden. l'identité de ceux qui sont appartiennent à Dieu. Das ist die Identität von demjenigen, die Gott zugehören. Alléluia. Amen. Ça, c'est la première ou la première qualité que tout disciple du Seigneur Jésus doit avoir. Das ist wirklich die allererste Voraussetzung, dass jedes Kind, jeder Junge von dem Herrn haben soll. Nous allons lire Éphésiens chapitre 4, le verset 21, Lass uns Epheser Kapitel 4, Vers 21 lesen, jusqu'au verset 24. bis Vers 24. Éphésiens chapitre 4, le verset 21, je lis au nom de Jésus. Epheser Kapitel 4, Vers 21 bis 24. Puisque vous avez compris ce qu'il est, et qu'on vous a enseigné, à vous qui êtes chrétiens, ce qui est conforme à la vérité qui est en Jésus. Cela consiste à vous débarrasser de votre ancienne manière de vivre, celle de l'homme que vous étiez autrefois, et que les désirs trompeurs mènent à la ruine, à être renouvelés par le changement de ce qui oriente votre pensée, et à vous revêtir de l'homme nouveau créé conformément à la pensée de Dieu pour mener une vie juste et sainte qui produit la vérité. Ihr aber habt den Christus nicht so gelernt, wenn ihr wirklich ihn gehört habt und in ihm gelehrt worden seid, wie die Wahrheit in dem Jesus ist, dass ihr, was den früheren Lebenswandel betrifft, abgelegt habt, den alten Menschen, der nach den betrügerischen Begierden verdorben wird, aber erneuert werdet in dem Geist eurer Gesinnung und angezogen habt den neuen Menschen,
der nach Gott geschaffen ist in wahrhaftigen Gerechtigkeit und Heiligkeit. Ici, Paul parle aux chrétiens, à ceux qui ont cru au Seigneur. Hier spricht Paulus zu den Christen, an denjenigen, die an den Herrn geglaubt À haben, ceux qui s'appellent chrétiens. an diejenigen, die sich Christen nennen. Donc personne ne peut croire au Seigneur Jésus-Christ s'il n'a pas compris ce que le Seigneur Jésus-Christ est. Also niemand kann an den Herrn Jesus Christus glauben, wenn er nicht begriffen hat, was der Herr Jesus Christus tatsächlich ist. Il a dit, vous qui avez compris ce qu'il est, Er sagte, ihr, die verstanden habt, wer er ist. il est comment? Il est saint. Wie ist er? Der ist heilig. C'est-à-dire, personne ne peut être appelé chrétien et qu'on trouve encore en lui la malice, le mensonge, l'impudicité, la colère, le critique, la rivalité. Das heißt, niemand kann sich nicht Christ nennen und man findet noch in ihm List, Lüge, Lästerei, Trügerei, also einfach alles oder Unzug auch. Personne ne peut être appelé chrétien, on trouve encore en lui le soupçon du mal. Niemand kann sich Christ nennen, aber in ihm sieht man noch einfach, dass er dem anderen Schlechtes nachsagt. Personne ne peut être appelé chrétien, on trouve encore en lui la colère, la haine, la vie du monde enflée en lui. Niemand kann sich Christ nennen, aber in ihm sieht man noch einfach das Leben der Welt in ihm, dass man noch Zorn sieht, dass man noch einfach Wut sieht. Voilà pourquoi Paul dit que vous qui êtes chrétiens, vous devez vous débarrasser de cela. On ne peut pas devenir enfant de Dieu si on ne se débarrasse pas de notre vieille nature. Daher sagt Paulus, ihr, die Christen geworden seid, ihr sollt euch von dem abtrennen. Man kann nicht ein Kind Gottes sein, ohne sich von seiner alten Natur getrennt zu haben. Tandis qu'aujourd'hui, nous avons dans les églises les enfants de Dieu qui n'ont jamais débarrassé de leur vie du monde. Und heute haben wir in Gemeinden Kinder Gottes, die sich niemals von der Welt getrennt haben, Qui ont encore la vie de la haine, die noch ein Leben vom Hass haben, l'égoïsme. Egoismus haben. Mais tu vas voir la vie de Pierre fond année. Aber du willst ein tiefes Gebetsleben La sehen. prophétie dans la bouche. So viel Prophezeiungen im Les Mund versets sehen. bibliques dans la bouche. So viel Bibelverse zitieren. Bien-aimé de Dieu, ce n'est pas le verset biblique qui fait de toi l'identité d'un enfant de Dieu, mais c'est la marque de Christ en toi. Geliebte, es sind nicht die Bibelverse, die du zitierst, die aus dir wirklich das Markenzeichen verdeutlicht macht, dass du ein Kind Gottes bist, sondern einfach das christliche Leben, das göttliche Leben in dir. Car le diable aussi dans Matthieu 4 disant Jésus-Christ, il est écrit. Denn der Teufel sagte auch in Matthäus 4 zu Jesus Christus, es steht geschrieben. Mais sauf la sanctification, Aber allein die Heiligung ce n'est pas l'identité ou ce n'est pas la tenue du diable. ist nicht und wird auch niemals die Identität oder der Mantel des Teufels sein. Regarde alors ton état spirituel. Betrachte dein geistlicher Zustand. Mets le thermomètre et maintenant regarde ta température spirituelle. Nimm einfach ein geistliches Thermometer und messe jetzt, wie dein geistlicher Zustand ist. Paul dit que donc un enfant de Dieu, un chrétien, c'est celui qui est revêtu de nouvel homme, d'une nouvelle nature. Paulus sagt, derjenige, der Christ ist derjenige, der sich vom neuen Menschen, von der neuen Natur bekleidet hat. Et la Bible dit dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, celui qui était en Christ est une nouvelle créature. Und die Bibel sagt in 2. Korinther Kapitel 5, Vers 17, wenn jemand in Christus ist, dann ist er eine neue Kreatur. La sainteté ou la sanctification n'est pas un slogan, mais c'est une vie et c'est une réalité. Die Heiligung oder die Heiligkeit ist nicht einfach ein Motto, sondern es ist eine Wirklichkeit, es ist einfach eine Lebensart. Et être enfant de Dieu, ce n'est pas le nom, Ein Kind Gottes zu sein, ist einfach nicht ein Name, mais c'est la relation, c'est la communion, c'est l'intimité avec le Seigneur qui fait de toi enfant de Dieu. sondern es ist die Gemeinschaft, die Beziehung, die du mit dem Herrn hast, das aus dir ein Kind Gottes macht. Quand on veut parler d'une nouvelle créature, Wenn man spricht von einer neuen Kreatur, cela veut dire l'homme ancien est passé. dann heißt es, dass der alte Mensch vergangen ist. Et maintenant, c'est l'homme nouveau. Und jetzt ist der neue Mensch. Alléluia. Amen. Acclame pour le Seigneur. Ein Applaus für den Herrn. Donc c'est ça, c'est que être chrétien. Das ist das, was Christ
Christsein heißt. La sainteté, c'est le plan de Dieu. Die Heiligung ist der Plan Gottes. La sainteté, c'est le plan de Dieu pour l'homme. Die Heiligkeit ist der Plan Gottes für den Menschen. Après la chute de l'homme, Nach dem Sündenfall Dieu est venu pour sauver l'homme. Il lui a montré le chemin par lequel il devait être sauvé. kam Gott auf die Erde, den Menschen den Weg zu weisen, wodurch errettet werden sollte. Donc avant déjà la fondation du monde, Dieu préparait l'homme à être saint. Das heißt, vor der Schöpfung der ganzen Welt bereitete Gott schon eine Lösung, damit der Mensch heilig bleibt. Quand tu lis dans Éphésiens chapitre 1er, verset 4, Wenn du Epheser Kapitel 1, Vers 4 liest, et lui, bien avant de poser les fondations du monde, il nous avait choisis pour que nous soyons saints et irréprochables devant lui. wie uns auserwählt hat in ihm vor Grundlegung der Welt, dass wir heilig und untadelig sein vor ihm. Donc, le Seigneur veut que nous soyons saints et irréprochables. Das heißt, dass der Herr will, dass wir heilig sind und untadelig. Mais ce que je remarque, en fait, les gens veulent faire du bien aux autres, aux hommes qu'à Dieu. Aber was ich leider feststelle, ist, dass die Menschen eher den Menschen wohlgefällig sein wollen, anstatt Gott. Les gens veulent être appréciés par des hommes qu'à Dieu. Die wollen, dass die Menschen sie wertschätzen, anstatt zu lassen, dass Gott sie wertschätzt. Qui te connaît si ce n'est que toi-même et Dieu? Wer kennt dich besser? Bist du es nicht derjenige Gott? Bien aimé, sur la terre, la personne qui doit être ton modèle, ton idole, c'est Jésus. Geliebte, auf der Erde, derjenige, der dein Vorbild sein soll, ist Jesus. Ce n'est pas un homme, ce n'est pas un pasteur, Das ist nicht ein Mensch oder ein Pastor, mais c'est Jésus. sondern Jesus allein. Tu dois être imitateur de Christ. Du musst ein Nachahmer Christus sein. Qui connaît ce que ton pasteur est, si ce n'est que le Saint-Esprit? Wer weiß, was dein Pastor ist, es sei denn, es ist nur der Heilige Geist. Ce que l'homme montre visiblement, c'est que ce n'est pas ce que Dieu lui voit à l'intérieur. Was der Mensch sich also einfach nach außen zeigt, ist nicht, was Gott im Inneren sieht. Et voilà pourquoi il est obligé. Und daher ist er gezwungen. Ce n'est pas que ces hommes-là qui sont irréprochables devant les hommes, ils sont irréprochables devant Dieu. Das heißt nicht, dass diese untadeligen Menschen vor menschlichen Augen sind auch genauso vor göttlichen Augen Là, le untadelig. mot hypocrisie ne va plus exister. Sonst gäbe es doch nicht mehr das Wort Il y a Heuchelei. des gens qui sont hypocrites, pas seulement envers les hommes, mais même envers Dieu. Es gibt Leute, die heuchlerisch sind, nicht nur den Menschen gegenüber, sondern auch gegenüber Gott. Les hypocrites envers Dieu, c'est qui? Wer sind die Heuchler gegenüber Gott? C'est celui qui montre devant les hommes qu'il a l'onction, qu'il sait le Seigneur dans la sainteté comme le pharisien, mais oh Dieu ne le connaît même pas. Es sind diejenigen, die dem Herrn dienen und zeigen vor den Menschen, dass sie heilig sind, dass sie so sehr sich hingeben, aber genauso wie die Pharisäer, aber Gott kennt sie gar nicht. Il est hypocrite devant Dieu. Der ist vor Gott heuchlich. Ne sois plus hypocrite devant le Seigneur. Sei nicht mehr heuchlich vor dem Herrn. L'objectif du salut de Dieu, c'était de rendre l'homme saint. Das Ziel des Heils Gottes war einfach, den Mensch heilig zu machen. La raison que le Seigneur Jésus-Christ est venu mourir sur la croix, Der Grund, weshalb Jesus Christus kam auf die Erde, um auf dem Kreuz zu sterben, c'est de pardonner l'homme à ses péchés war dem Menschen seine Sünde zu et vergeben de lui rendre saint, und ihm heilig zu machen, de lui rendre capable d'accomplir la volonté de Dieu. ihn fähig zu machen, den Wille Gottes zu erfüllen. Mais maintenant, aujourd'hui, Aber heute c'est devenu dans la bouche des chrétiens, ist es im Munde der Christen geworden. Jésus a tout payé, c'est bon. Jesus hat alles bezahlt, das ist alles okay. Donc tu peux tout faire, Jésus a tout payé. Mir ist doch alles erlaubt, Jesus hat bereits alles bezahlt. Bien aimé, lorsque tu marches dans le péché en disant que Jésus a tout payé, tu es en train même de blasphémer la mort de Christ. Geliebte, wenn du einfach in der Sünde lebst und indem du sagst, ja, Jesus hat alles bezahlt, dann bist du dabei, eine Blasphemie gegen den Tod Christi zu machen. Parce qu'il est mort pour que toi tu puisses devenir saint. Denn ist gestorben, damit du heilig wirst. Il a satisfait la loi afin que tu ne sois plus redevable.
Der hat das Gesetz erfüllt, damit du nicht mehr schuldig seist. Pour que le péché ne te domine plus. Mais toi maintenant, tu vas commencer à dominer le péché à travers la grâce de Christ. Damit die Sünde keine Macht mehr über dich hat, sondern du Macht über die Sünde hast durch das Leben Christi in dir. Jésus a vécu sur la terre pendant 33 ans. Jesus lebte auf der Erde 33 Jahre lang. Personne ne va présenter une raison devant le Seigneur. Niemand kann eine Ausrede vor dem Herrn haben. Que non, parce que toi, tu n'as pas vécu là-bas. Nee, weil du das nicht erlebt hast, Tu ne Herr. connais pas comment les gens me critiquent. Du hast keine Ahnung, wie die Menschen mich Tu ne kritisieren. connais pas comment les gens sont mauvais. Du weißt nicht, wie die Menschen böse Je sind. ne supporte pas voir de belles femmes. Ich ertrage es nicht, hübsche Frauen zu Jésus va te sehen. dire, j'avais de foule de 4000 personnes. Dann wird er dir sagen, ich hatte Menschenmenge mit 4000 Menschen. J'avais même des Judas à côté de moi Ich hatte sogar Judas in meiner Nähe. qui m'ont amené jusqu'à la mort. Die brachte mich bis zum Tod. Donc Jésus a pris aussi le corps. C'est pour que toi, tu ne puisses pas avoir la raison que tu veux présenter le jour-là. Das heißt, Jesus hatte einfach unsere Menschenkörper genommen, damit du keine Ausrede hast an jenem Tag. Il a eu aussi la famille. Der wurde auch hungrig. À tel point que le diable lui a dit que tu peux transformer ce pain, mais il a dit que l'homme ne vivra pas seulement de pain. So dass der Teufel ihm sagte, du kannst doch dieses Stein verwandeln zu Brot. Und er sagte, nein, der Mensch wird nicht allein vom Brot Mais leben. combien de nous tombent à cause de manger? Aber wie viele von uns fallen nur wegen dem Essen? Combien de nous qui sont corrompus à cause de manger? Wie viele unter uns sind korrupt nur wegen dem Essen? Le Seigneur veut que tu sois saint. Der Herr möchte, dass du heilig bist. Alléluia. Amen. La Bible dit, sans la sanctification, personne ne peut être agréable ou personne ne peut voir Dieu. Die Bibel sagt, ohne die Heiligung kann keiner dem Herrn sehen. Personne ne peut voir à Dieu sans la sanctification. Keiner kann Gott sehen ohne die Heiligung. Ah, Oh, donc cela veut dire la sanctification, c'est le visa pour voir Dieu. das heißt, die Heiligung ist einfach dein Visum, um Gott zu sehen. Ah, Ja. personne ne peut être agréable s'il n'est pas saint. Niemand kann ihm wohlgefällig sein, es sei denn, er ist heilig. Quel que soit ce que tu es pour Dieu ou ce que tu fais pour Dieu, Egal, was du auch immer für Gott tust, prédicateur, chanteur, adorateur, je ne sais pas, c'est toi qui fais sortir le feu, les gens tombent. Prediger, Sänger, Lobpreisleiter, ja, Wundermacher, du tust solche Wunder, die Menschen fallen und so weiter. Toi qui connais tout dans la parole de Dieu. Du kennst das ganze Wort Gottes. Si tu n'es pas saint, Solange du nicht heilig tu n'es pas agréable devant le Seigneur. bist du nicht vor dem Herrn Ce n'est que wohlgefällig. les chants que tu nous donnes quand tu pries, quand tu chantes bien. Mais le Seigneur dit, chante très mal. Quand il chante, ça sent mauvais. Dann bist du einfach uns dabei zu verführen, wenn du singst, wow, du singst so gut, aber vor dem Herrn ist es einfach ein schlechter Geruch. La sainteté est la clé pour vivre la communion et l'intimité avec le Seigneur. Die Heiligkeit ist einfach der Schlüssel, um einfach die Gemeinschaft mit dem Herrn zu erleben. Et la Bible dit rechercher la paix et la sanctification. Cela veut dire quoi? On continue à rechercher. On continue chaque jour à rechercher. Parce que c'est ce que la Bible dit, rechercher. Donc si tu recherches la paix avec une personne, il faut aussi rechercher la sanctification, la communion avec Dieu. Die Bibel sagt, ihr sollt nach dem Frieden und die Heiligung suchen. Was heißt das denn? Dass man täglich immer wieder dabei ist, diese Frieden und Heiligung zu suchen. Das ist nicht etwas, was statisch ist, sondern immer in Bewegung ist. Comme tu cherches le mariage dans la prière, comme tu cherches souvent, je ne sais pas, l'élévation, tu cherches aussi la sanctification comme ça. Tu fais aussi le jeûne de 7 jours pour la sanctification. Genauso wie du Heirat suchst im Gebet oder eine Arbeitsstelle im Gebet suchst, dann musst du auch 7 Tage Fasten nehmen, auch um die Heiligung zu haben. Les gens sont prêts à faire des jeûnes de 21 jours pour le mariage, de 21 jours pour la délivrance, de 21 jours, je ne sais pas, pour le diplôme. Mais demande-lui de faire le jeûne de 21 jours pour abandonner l'impudicité, pour la sanctification. Zéro. Die Menschen sind dazu bereit, 21 Tage zu fasten zum Heiraten oder für ein Diplom zu erlangen. Aber sag ihm, dass er 21 Tage nehmen soll, zu fasten, nur um heilig zu werden. Nein, null. Psaume chapitre 15, le verset 1 à 2.
Psalm Kapitel 15, Vers 1 bis 2. L'Éternel, qui peut rester dans ton sanctuaire? Et qui donc peut demeurer sur ta montagne sacrée? L'homme à la conduite intègre, qui pratique la justice et qui dit la vérité, qui pense au fond de son cœur. Herr, wer wird in deinem Zelt weilen? Wer wird auf deinem heiligen Berg wohnen? Der in Lauterkeit wandelt und Gerechtigkeit wirkt und Wahrheit redet von Herzen. Bien-aimé, celui qui est intègre devant le Seigneur sera intègre devant les hommes. Geliebte, derjenige, der vor dem Herrn integer ist, wird genauso es auch vor den Menschen sein. Celui qui mène une vie de sanctification, il sera une bonne personne devant les hommes. Eine Person, die ein Heiligungsleben führt vor dem Herrn, wird auch vor den Menschen genauso Quand celui qui est seul, la colère ne va pas habiter en lui, l'avarice ne va pas habiter. Donc tout ce qui est mal ne va pas habiter en lui. Donc il sera une bonne personne. Jemand, der heilig ist, wird einfach nicht ermöglichen, dass Zorn oder List oder Lästerei in ihm wohnt. Alles, was schlecht ist, wird keinen Zugang in ihm finden. Mais comment mener une vie de sanctification permanente? Geliebte, wie kann man ein dauerhaftes Heiligungsleben Parce que führen? notre thème, c'est mener une vie de sanctification permanente. Denn unser Thema ist doch, ein dauerhaftes Heiligungsleben zu führen. Et la question, c'est comment mener une vie de sanctification permanente? Und wie kann man es haben, also dieses dauerhaftes Heiligungsleben? Cela veut dire quoi? Was heißt das denn? La Bible dit rechercher la sanctification. Die Bibel sagt, sucht, trachtet nach der Heiligung. Je dis que la sanctification est continuelle. Ich sage, die Heiligung ist etwas Kontinuierliches. En d'autres termes, Das heißt, la sanctification ou la sainteté n'est pas partielle. dass Heiligung oder Heiligkeit nicht etwas, das zum Teil gemacht werden kann. Juste pour un temps. Nur für eine bestimmte Zeit. Et après, tu abandonnes. Und dann, ja, bist du damit fertig. Quand tu as cru au Seigneur, tu ne buvais pas de l'alcool, tu ne critiquais pas, tu étais saint, tu craignais le Seigneur. Als du zum Glauben kamst, drankst du kein Alkohol mehr, du hast keinen Unzug mehr begangen, du lebtest wirklich heilig, du fürchtest der Herr. Maintenant, tu as le travail, Aber jetzt hast du doch eine Arbeit. tu as l'argent, Du hast Geld. tu as le salaire. Du hast doch ein Gehalt. Maintenant, tu as d'opportunités. Jetzt hast du Gelegenheit. Donc, à l'époque, même la sainteté a été conditionnée. Aber früher war doch diese Heiligung sogar vorausgesetzt. Peut-être parce que ta vie était je ne sais pas quoi. Vielleicht weil dein Leben, naja, ich weiß nicht wie. Et maintenant, tu peux avoir la facilité d'acheter le vin et tout ce que tu as besoin. Aber jetzt hast du doch die Leichtigkeit, Wein oder all dem, was du brauchst, nötig hast zu kaufen. Donc je disais que la sainteté n'est pas aujourd'hui et après-demain, c'est bon, déjà je suis arrivé. Il n'y a personne qui n'est là arrivé. Also ich sagte, die Heiligung ist nicht einfach ein Leben, wo man sagt, ja, jetzt bin ich heilig und das ist schon genug, ich bin schon ans Ziel gekommen. Nein, niemand ist schon ans Ziel erreicht. Galates 5, verset 7 à 8, nous allons nous limiter là. Galater Kapitel 5, Vers 7 bis 8. 8. Galates 5, le verset 7 à 8. Galater Brief, Kapitel 5, Vers 7 bis 8. Vous qui couriez si bien, qui vous a détourné de l'obéissance à la vérité? Une telle influence ne vient en tout cas pas de celui qui vous a appelé. Ihr lief gut. Wer hat euch aufgehalten, dass ihr der Wahrheit nicht gehorcht? Die Überredung ist nicht von dem, der euch beruft. Toi, tu courais bien. Du liefst gut. Tu vivais dans la sanctification. Du lebtest in der Tu Heiligung. vivais dans la sainteté, dans la crainte de l'Éternel. Du lebtest in der Heiligung, in der Furcht des Herrn. La Bible dit, qui t'a arrêté, qui t'a stoppé Die Bibel sagt, wer hat dich aufgehalten, wer hat dich gebremst, de ne plus obéir à la vérité? so dass du der Wahrheit nicht mehr gehorchst. Et il a donné lui-même la réponse. Und er gab selbst die Une Antwort. telle influence, en tout cas, ne vient pas de celui qui vous a appelé. Solch eine Überredung stammt aber nicht von demjenigen, der euch berufen hat. Qui t'influence? Wer beeinflusst dich? Qui influence tes raisonnements? Wer beeinflusst deine Qui Denkweise? influence tes paroles? Wer beeinflusst deine Worte? Un enfant de Dieu qui peut insulter les pensées, là, ça vient d'où?
Ein Kind Gottes, das schimpfen kann, beleidigen kann. Cette Woher influence kommt de das? l'hostilité, ça vient de qui? Wo kommt dieser Einfluss von Beleidigungen? Qui influence ta vie spirituelle? Est-ce que c'est le Seigneur? Wer beeinflusst dein geistliches Leben? Ist es der Herr selbst? La sanctification n'est pas pour 2 ans. Die Heiligung ist nicht nur für 2 Jahre, C'est pas pour 3 ans. auch nicht für 3 C'est Jahre. permanent. Cela veut dire que ça doit demeurer jusqu'à la fin. Das ist dauerhaft, das heißt, es muss bis zum Ende halten. Tu n'es pas saint pour les hommes, Du bist nicht heilig für die Menschen, mais tu dois être saint d'abord pour Dieu. sondern du musst erstmal heilig sein für Gott. Parce que celui qui est saint devant Dieu, Denn derjenige, der vor Gott heilig il ist, sera agréable devant les hommes. wird vor den Menschen wohlgefällig sein. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Nous allons tenir debout. Wir werden aufstehen. Tu vas dire à Dieu, Du willst zu Gott sagen, aide-moi à renouveler mon état spirituel dans la sainteté. hilf mir, mein geistlicher Zustand einfach aufzuwecken in der Heiligung. Je veux d'abord te plaire avant de plaire aux hommes. Ich möchte dir erstmal wohlgefällig sein, bevor ich den Menschen wohlgefällig bin. Je veux d'abord être agréable devant toi avant les hommes. Ich möchte erstmal dir wohlgefällig sein, bevor ich es den Menschen bin. Aide-moi à examiner à tout moment mon état spirituel. Hilf mir jedes Mal immer noch meinen geistlichen Zustand zu prüfen. Nous sommes en prière. Lass uns beten. Seigneur mon Dieu, Papa, je te supplie, aide-moi à être agréable et à examiner à tout moment ma communion, ma relation avec toi, afin de gloire de ne pas être ce jour-là rejeté, à rechercher la sanctification sans condition, Papa, afin que je sois agréable devant toi, au nom de Jésus. Amen. Je veux prier, Seigneur Jésus, Herr Jesus, nous te supplions, Père de gloire, afin d'avoir la conscience de nos négatifs. wir bitten dich, Herr der Herrlichkeit, uns zu helfen, wirklich bewusst zu werden, wenn wir was Negatives machen. Et aide-nous à demeurer dans ta présence Hilf uns, in deiner Gegenwart zu bleiben et de marcher digne devant la vocation qui nous a été appelée. und würdig demnach zu leben, was du uns dazu gerufen hast. Que ta parole nous sanctifie Möge dein Wort uns heiligen et que ton sang nous purifie aussi. und möge dein Blut uns reinigen. Purifie ton Église, Reinige deine Gemeinde sanctifie chacun de nous. und heilige jede einzelne von uns. Aide-nous à devenir irréprochables devant toi. Hilf uns, untadelig vor dir zu sein. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On acclame pour le Ein Seigneur. Applaus für den Herrn. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Nous allons passer. Nous allons passer au moment des offrandes. Also wir kommen jetzt zu der Zeit der Opfergabe ganz schnell.